Selamat lemai ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Ai Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Ai Iban sehari tu hari 2, 14 hari bulan 10 2025, begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Ai Iban ngau berita tu. Penyampau residivis tauka tamak baru ke rumah jil di Sarawak ngerikut ke tikas pemadu mimit di Malaysia ianya 12.7% pada tahun 2023. Menteri Dalam Menua Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail madah kenyak siti pemujur besar hasil ari pengawak berjalai ke program pemulai pemanah pendiau ti cukup manah ari Upis Jil Malaysia. Bagi setiap 100 orang yang bebas, berapa patah balik? Itu kayu ukur. Kalau bagi setiap 100 yang bebas, kayu ukur antarabangsa 20 patah balik, itu kira acceptable. 20% kadar recidivism itu acceptable. Tapi Sarawak ni unik sikit. Ya. Kadar recidivism dia adalah paling rendah di kalangan seluruh negara, di seluruh negara. Tikas penyekut rumah jil di Sarawak megak bat tikas ke mana ianya 13.2% jauh baru hari standard antarabangsa ianya 20%. Ia madah bisik empat batang indikator ianya tikas penyekut, timpuh residivis, ngau timpuh kena jil, nyadi batang ukur kena berarti ke pemanah proses mulai ke pemanah pendiau orang jil. Cara mulai ke pemanah pendiaunya berpelasar ke penglandia, nilai ngau integration community ti dipejalai ke Upis Penjara Sarawak setipak ngau aspirasi Malaysia Madani. Tu ukai semina ngukum tamari peluang kedua dikena nempak penghidup ke manahagi Jumahila baraban orang jil. Ia madah bunyinya lebuh berjadi ke Kompleks Songket Sri Kenyalang bak Rumah Jil Puncak Borneo Kuching. Raban orang ti uliah ngau minta subsidi petrol bersasar Budi 95 dia tu dikerembai ngagai sidak tingena perau ke beregister di Sarawak. Lalu penyampau minyak petrol ungkup deriba e-hailing ditambah ngagai 600 liter sebulan. Upis Menteri Wang Basiti Penerang madah ke pengawaknya dekat negap kagi pengawak berjalai ke sistem subsidi bersasar perintah. Nya sebagai dari pengawak ngangkat ke pemanah ngau cara berenggat ngambil program Budi 95 oleh diasai ke semua rakyat. Di Sarawak belalau ke data Upis Penguasa Sungai Sarawak ngau agensi perintah menua ti berkaul, programnya mungkur lebih 1,400 ikut orang kena ngena perau ngati ke diri ti beregister. Kategori deriba e-hailing mungkur lebih 53,900 ikut orang dekat nerima penyampau minyak petrol ti disediakan ke bab program Budi 95. Lebih 11,400 ikut orang ti baru bisa lesen deriba ngau udah dihidup ke baru. Dia tu ulih ngasai ke penguntung ari Budi 95 tingujung ke lebih 16 juta ikut rakyat Malaysia ngasai ke subsidinya nakak ke dia tu. Sarawak berguna kemayuh hagi nembiak ngau masuk bidang sains teknologi, kejuruteraan ngau matematik STEM ti dikemerat ke bas subjek fizik, kimia, biologi ngau matematik tambahan. Sampai Menteri Pelajar, Inovasi ngau Pemansang Bakat, Datuk Dr. Annuar Rapaee Madah, tu dikena ngada ke mayuh hagi jurutera ngau saintis Dudi Rela. Ia madah penyampau nembiak di Sarawak ngau masuk aliran sains tulian tau ke STEM Package A semina kira 13% saja. Sekedak sekolah megak nada nembiak pom 4 ti register ngau masuk alirannya ke alai tu patut diperhati ke ngau dalam lagi. Package STEM A siti hari package subjek ti bisa disediakan ngagai nembiak pom 4 ngau pom 5 dalam sistem pelajar Malaysia ti digagak dikena nyikap nembiak nuju ngagai bidang sains ngau engineer barenggat pelajar tinggi. Ia megak madah kena negap ke strategi pelajar STEM, raban petugas khas STEM dekat ditumbuh ke di Sarawak endak lama lagi. Datuk Dr. Annuar madah munyinya bab pengawal lain nutup Sarawak Space Challenge 2025 di Kuching. Berbangunnya langgur ngagak blok akademik baru ba SMK Jalan Arang di Kuching dikarap ke oleh dipejalai ke tahun baru tu ila. Sampai Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian bab penerang di Facebook madah desain blok akademik tu megak udah tembuk digagak. Ia madah perujaknya dipejalai ke ngena agi belanja 30 juta ringgit dari perintah besar. Perujak tu mungkur pengawak ngagak 10 bilik kelas, 4 makmal ngau sebuah dewan. Ia kemegak adun Batu Kawah madah, perintah Sarawak megak udang ngemendar ke belanja 1.5 juta ringgit dikena ngagak dewan terbuka bas sekolahnya. Kenyawa hari tahun 2023, sebarang perujak pemansang perintah besar dibungkus nyentuk 50 juta ringgit diserang ngagai pentadbiran Sabah ngau Sarawak ngambil dikemendarkan. Tu dikena nentu ke pemutus lengkas oleh digagak serta kena nentu ke projeknya lengkas dipejalai ke. Servis kaunseling ari baruh Opis Menteri Pengerai Malaysia majak ditegapka ari ti nambahka penyampau pengereja pengawa profesional sereta perambu polisi ti komprehensif. Direktor Pengerai Menua Sarawak Dr. Veronica Lugah madah tu beguna amat kena nentuka akses ti besai agi ngagai komuniti, kelebih agi ngagai orang ti bisi penanggul ba runding enggau sida di menua pesisir. Iya madah di Sarawak bisi 46 iku pemasai psikologi ke gawa ba mayuh bengkah fasiliti pengerai. Ari penyampau nya, 27 iku iya nya pemesai gawa chara kontrak. Iya ngarapka penyampau nya deka majak nambah dudi hari ila dikena nangkup guna komuniti ba servis kaunseling. Lebuh datai ba taun 2030, menua tu deka nentuka servis kaunseling ti lebih inklusif seriris enggau pengawa nyediaka diri napi status bangsa ti majak tuai. Iya madah munyi nya ba jaku iya beserimbai enggau program Bulan Kaunseling Menua Renggat Sepital Sri Aman 2025 enggau program Pemereti Ati Nagang Munuh Diri di Sri Aman. Teks jaku iya dibacha Sapit Direktor Pengerai Negeri, Pangis Bunga. Pengawa perintah ti deka neruska bantu bepungkal sekula BAP ba bajet 2026 cukup besar reti. Apai indai berterima kasih ke bantu nya ti mantu nampung ungkus sekula anak sida. Macam anak kami ada tiga orang lah. Meaning 450 kira meringankan beban untuk pembelian baju sekolah ke ataupun bayaran yuran lah, yuran terutamanya macam pembelian buku. Bagi kami ia dah cukup meringankan walaupun ada certainnya juga pakaiannya boleh di recycle kita jual lah. Dengan bantuan 150 belanjawan untuk 2026 yang dapat membantu sikit membeli peralatan anak-anak sekolah lah. Walaupun sik banyak tapi cukup untuk membeli macam sidak beg, alat tulis. Amat membantu juga, membantu serba sedikitnya untuk membantu beli barang-barang persekolahan untuk anak-anak. 150 ya agak banyak, alhamdulillah, untuk membantu membeli persediaan sekolah anak-anak untuk sekolah rendah lah, untuk masuk tahun hadapan. Nengah bajet 2026, 5.2 juta ikut nembiak sekolah perintah deka nerima bantu bepungkal sekolah RM150 ti mungkur agi belanja RM800 juta. Bantunya deka diberi terus ba sekolah nengah pengajar ngagai apai indai. Upis Kampung Sarawak majak ngangkat ke pemereti ati pasal besai guna nyaga pengeraja asal kampung kelebih agi hasil ukai ari kayu ngagai rakyat di menua tu. Tu dikena nentuka ekonomi rakyat ke agi bepangai ba hasil kampung meruan bisi sereta endak putus. Ketujuhnya program komunikasi pelajar ngau pemereti ati mensia mayuh sepa hasil kampung ukai kayu udah diatur begulai ngau komuniti di Lubuk Pantu sereta nembiak sekolah ba SK Ulu Engkari, Lubuk Antu. Antara aktiviti ke bisi dipejalai ke ianya licha ari Upis Kampung Sarawak sereta mega aktiviti nyurak ngau kuis ke dipasuk nembiak sekolah. Sama bisi diatur ianya pengawa berjadi ke Jematan Gantung Lubuk Pantu ti dipenyadi ke Sapi Menteri Dagang Antarabangsa Industri Ngau Meranak ke Pukuk Datuk Malcolm Musin Lamoh. Projek tu hasil ari kerjasama Upis Kampung Sarawak ngau sereta komuniti Lubuk Pantu ngena agi belanja pemansang perintah besai ari baruh langgur pemansang Malaysia Lumpar ke-12 ianya projek Heart of Borneo Fasa 3. Projek tu udah nyediaka perengka guna ngagai lebih 200 iku orang ari genturung pendiau Lubuk Pantu ngau Nanga Talung kelimpah ari bala pengajar ngau nembiak sekolah SK Ulu Engkari. Polis PGA Brigade Sarawak ngerikod ke 27 kali nempak pemujur lebuh berjalai ke pengawak nengah Op Taring Alpha, Op Taring Bravo ngau Op Taring Batas Awas ti dipejalai ke antara 27 hari bulan 9 nyentuk ke kemari di serata Sarawak. Pemujurnya mungkur penyampau barang ke dirampas berga 15.6 juta ringgit. Komander Brigade Sarawak PGA SAC Lim Bak Pai bak penerang yang madah operasi itu tebal lagi numpu ngagai pengawak nyeludup insap, arak, barang ke dijaga, produk ke dias, kayu gergaji ngau pengawak nyadung duit palsu bak kandang garis antara menua ngau negeri besai dalam menua tu. Operasinya dipejalai ke unit risik ngau Infanteri Batalion 10 Sibu, Batalion 11 Kuching, Batalion 12 Miri ngau Batalion 23 Sri Aman. Semua orang ke ditangkap ngau barang ke dirampas sudah diserah ngagai agensi kebekaul ngambil ulih berjalai ke atur ke patut. Sepemanjai tahun tu, PGA Sarawak mujur ngerikod penyampau barang dirampas berega 377.7 juta ringgit hari 484 kes. Di Bintulu, 20 ekor rakyat menua luar mujur ditahan ke Upis Imigresen Malaysia JIM Sarawak bak sebengkah operasi bersepadu ti dipejalai ke bak sebuah rumah ti dipelabaknya di call center sindiket judi online. Operasi Meresa Ngenyit ti dipejalaika 24 iku pemesai penerit adat urung pukul 5 pagi asil ari pengawa nyidik enggau matau pengelama sebulan. JIM Sarawak ba sebengkah penerang madah sida ti ditan tu iya nya rayat Indonesia, 12 iku lelaki enggau 8 iku indu. Sida tu dipelaba bisi kaul enggau aktiviti judi dalam online. Premis tu dipelaba endur bejalaika aktiviti nya kenyau ari 6 bulan ke udah. Lebuh ke diperesa sebagi ari sida nya nadai bisi dokumen pejalai ti sah sereta diau di menua tu lebih ari timpuh ke udah ditetapka. Semua sida ti ditanka nya dipelaba ngereja penyalah ari baruh Akta Imigresen 1959, Palang 63 sereta Peraturan-Peraturan Imigresen 1963. Semua sida tu udah dibai ngagai Opis Imigresen Bintulu endur bejalaika proses dokumentasi sebedau dianjung ngagai Depot Tahanan Imigresen ngambi ulih bejalaika atur nangkan ke nya. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Malaysia Madani Rakyat Disantuni. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu. Tekura kena tipu. Pal palia lepa lepu pelanduk besai akal tekura kena tipu. Palia lepa lepu. Palia lepa lepu. Ae de jawang dayang bintang terengkah di kerangan renjan ambun belayar midang ae beradu ngejang dayang bintang terkesai gak bungai lalang.